Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызын чоокку хүннерде, бо хүннерде социал четкилер болгаш массалыг информация четпектерин көрүп турар улус шупту таныыр апарган боор силер. Бистиң республикада база бир чаа чүүлдү ажылдап калган Тываның күрүне университединиң инженер-техниктиг факультединиң доцентизи, техниктиг эртемнерниң кандидады Сергей Иванович Дамдын. Экии, Сергей Иванович, бистиң студияга келгениңер дээш четтирдим. Экии, эргим чонум, ынчангаштың бо студияны ам мени чалап берген, келген дээштиң маңаа ам өөрүп четтирип тур мен. Ам бодум база чонга билдинмес айтырыглар көвей тыптып келген. Ынчангаштың мен ам ону черле тайылбырлап көрзүмзе эки боор деп бодааш чедип келдим. Ынчаарга таныштырыптайн көрүкчүлерге, Сергей Иванович Дамдын дээрге бистиң Кызылда мээң бодап турарым-биле болза, эң берге айтырыгларның эң бир дугаары деп санап болур боор эле. Кызылдың ыш, кышкы үеде одап турар печкаларның, суугларның ыжындан эң-не мындыг база чидиг айтырыг болуп турар. Ынчангаш каш чылдарның дургузунда ажылдап келген шинчилелдиг ажылдары болгаш дыңгалып келген ажылдарының түңнелдери бо хүнде көстүп келген, ол дээрге чогум каш чыл бурунгаар көстүп келген эле. Бажың бүрүзүнге салып болур база улуг албан организацияларга салып болур тускай мындыг кара ыш, ыш үндүрбес котелду ажылдап кылган, чогаадып кылган чогаадыкчы болуп турар. Бо суугуңарны силер, мээң билип турарым-биле, 16 чыл бурунгаар-ла ажылдап кылып эгелээн силер эле, чогуртуп, шилеп, өске-өске суугларны кылып тургаштың ам. Ийе, мен ам 16 чыл бурунгаар күрүнениң деткимчезин 170 000 акшаны алгаш, мону ам кылып шенеп көөр бодаан кижи чогум, ана бо деткимче ап тургаш, ол-ла мен ам ындыг чүве кылыр эвес, ана шенеп көөр гипотеза бар, ам может та бодаашкын бар, ындыг чүве та болдунар, та болдунмас дээштиң кылып көөрүмге, ам кылырда демирден эвес, ана бо туйбудан, кирпичтен алгаштың ындыг печка азы суугу дээр, суугуну кылыпкаштың, ооң соонда одап тургаштың, харын ам үш катап кылган мен даан, бускаштың, кирпичтерни катап база кылгаштың, чаа кылып-кылып, ооң соонда Шын эвес боорга-ла де, эде кылып. Ийе, бичии-бичии-ле ындыг билдинмес боорга-ла эде кылып, чаа эде кылып тургаш, харын үш-дөрт хире катап кылгаштың, ооң соонда сөөлгү кылган суугум болза кончуг эки ыш чок көргүзүп туруп апарган даан. Ооң соонда амырааштың, ооң соонда Чазактан ол даргаларны чалааш көргүскен мен, даргалар кээп көрген, 2 шак иштинде көрген, ыш чок болган, ооң соонда 1 шак чартык иштинде боттары хөмүрүнү кудуп, чүшкүрүп, ынчаан эжик ажыын артып, ынчап көрген, черле 1 шак чартык иштинде ыш чаңгыс-даа буруп дүвээн чок, ол ынчан ооң соонда даргалар келгеш чорупкан, чоруурда харын ам демир суугудан кылып көрем дээн. Ол водогрейный котелдан кылып көрем дээн. Ооң соонда оон бээр ам 16 чыл иштинде демир суугулар кылгаштың, кандыг-даа суугу кылдым, канчаар-даа өскертип турдум, черле хөй ол заявка на патент база берип турдум. Ооң соонда черле канчаар-даа чогаадып кээримге, дөмей-ле бичии-даа база каракка илдең ындыг ыш бар болуп турар. Бичии хензиг 5%-даа база, 5-10% бир черле бар болуп турар. Ам кандыг кончуг чоор дээш, ам мээң бир дугаар кылган печкам болдуна берди чоп дээштиң, ам сөөлүнде болза кирпич биле демирни холуп тургаштың, чаан чогааткаштың, кирпич суугу кылдырдан, ана туйбудан кылгаштың, чогаадып алгаштың, ону болза Всемирная организация интеллектуальной собственности дээр Швейцариядан, Швейцария ынаар чорудуптарымга, ол улустар 2 чыл иштинде хынап көргештиң, өөренип көргеш болза, бүдүн делегейде мындыг чүве чок-тур деп, экспертный заключение, отчёдун чорудуп берген. Ооң соонда көөрүмге, бижип каанымда, харын кайда-даа мындыг чүве чок болуп турар. Бичии-бачыы ындыг дөмейлежип турар чүвези бар болуп турар. Ам кымга дөмейлежип турар дээш көөрүмге, мээң эрги чорудуп турган патентилеримге дөмейлежип турар. Мен бо Евразия, бо Россия дээш чорудуп турган патентилеримге чамдык-чамдык дөмейлежип турар болуп турар. Ооң соонда ам ооң харыызын алгаштың, ам бүдүн делегейге каяа-даа патентилеп болур силер деп каан болган. Деп бээр, ам канчаар дээштиң, ам Кайнаар Кыдатче патентилептер дээримге, 15 000 доллар патентный пошлиназы-дыр. Ам дек бээр патентный ФНР-ге төлээр-ле, ол чүвени ам кыдат чылды очулдурар, оон соонда кыдат законга таарыштырар, ынчаар кээп бээр ында өртек улуг болган, оон соонда моолдарже бижиижеримге, моолдар 2000 евро дээн-дир. 2000 евро дээрге ийи экизин аар дээштиң. Оон соонда 2000 евро база хөй акша-дыр але, хөй акша. Оон соонда канчаар катап база бижээштиң. А мен ынчаар хөй акша төлеп шыдавас-тыр мен. Оода чамдык-чамдыызын төлептер кылдыр чөпшээреп көрүңер дээрге, ынча ынчаар бир дугаарында чартыын төлээт, 1000 еврону төлээт, оон соонда бистер ажылдап эгелей бээривис, оон соонда 1000 еврозун төлептер сен дээрге, 1000 еврону кредит алгаштың, оон соонда чорудупкан мен. Монголияже чорудуптар мен, ол оолдар ажылдап эгелей берген. Бо мында эрткен неделяда болза Моолдан ол бижик келди, англи дылга, оон соонда моол дылга бижип каан экспертный заключениениң отчёдун чорудупкан чорду. База Моолга патентилеп болур, ажырбас. Чөпшээреп турар. Ийе, чөпшээреп турар. Ам мен ам ийи дугаар чартыын төлепкештиң, оон соонда ам уже меңээ ам ындыг патентини берип берди. Чаарган бо хүнде болза Кыдатта өртээ аар болган чүгле Моолче кирген чүве силер, өске чурттар дээр болза. Россияда патент-биле кандыг? Оон соонда бо ол Саган-оол Карим Байлыкович база личный приёмунче киргештиң диленип четкен-дир мен. Мындаан база мындыг международный фазазын эртип алган-дыр мен. Ол Швейцарияже база патентный пошлиналар төлеп тургаштың, шупту чүвезин эртип алдым. Ам база ам даштыкы патентилери артып каан, национальный фазазы артып каан дээримге, че, харын даштыкыны канчаар сен, оода Россияга патент алдың дээрге, патент алдың бе дээрге, чок, Россияга патент кылбадым дээримге, а ынчаар болза Россияның патентилери кайы хире боор чүл дээрге, харын 40 000-дан 50 000 акша боор Россияга бирээзи мен чоруптар болзумза. Ам дээримге, саадатпайн дораан-на 50 000 акшаны мэрия дораан берген, бээрге ол 50 000 акша-биле дораан-на ол төлээр пошлиналарын төлээштиң, Россия болгаштың СНГ күрүнелеринче кылдыр заявканы берипкен мен. Бериптер мен, база-ла бо каш хонук бурунгаар база-ла чагаа чорудупкан көөрүмге, бир дугаар формальный экспертизаны эрткен, ийи дугаарында экспертиза по существуну эрткен, оон соонда боттарының бижип кааны болза, мында бичии частырыглар бар-дыр, ону эдип дээл, бир эвес ол айтырыгларга чөпшээрелиңер бээр болзуңарза, ол-ла-дыр-ла уже ам патенти алырынга ындыг шаптараазын чок-тур деп. Кээрге мен дораан-на, ийе, силерниң ол кылган замечанияларыңар, ол частырыгларыңарга чөпшээрежип тур мен, кончуг эки болду, четтирдим, мен ам бодум ам согласие берип тур мен дептен, бижээш база чорудупкан мен. Ам деп бээр ам ол чоңда ам сөөлүнде бо бичии база төлээр апаар. Ону дөмей-ле ажырбас. Ол мэрия акша берип каан, ам деп бээр ол патентилер талазы-биле чогум ажырбас болуп турар. Сергей Иванович, ам көрүкчүлер база сонуургап тур боор але. Бистиң ам Каа-Хемниң хөмүрү дээрге агаар үнери 100 хуу хөмүрнүң 47 хуузу кара ыш кылдыр үнүп турар. Ийе, бо үстүг ыш кылдыр үнүп турар. Ийе, бистиң бо ам Ам ол ыш ол суугунуң иштинде үнмес кылдыр канчаар чиде берип турар ирги? Ам ол суугунуң черле ам тайылбырлап бижип каанында-даа ындыг болуп турар. Бо эртемденнерге-даа азы ынча деп чугаалаар-дыр мен. Кажан хөмүрнү одаарыңарга, арыг ыжы болза, ол хоолай чөне бээр, вытяжной труба чөне бээр, ам деп бээрге ол сажазы база аңгылангаштың болза, сажазы ам өскээр, өске трубалар-биле чорупкаштың катап база ол хып турар көске кээрден. Ол топкага киргештиң ол кокс болуп, кокс дээрден хып турар көстүден че дээр. Көске киргештиң көске ол сажа боду өрттени бээр болуп турар. Өрттени бээр болуп турар, ынчап бээр ол печканың иштинде ындыг фильтр-даа чок, ындыг аштап турар, шыып турар чүве-даа чок. Ол-ла сажавыс, ол ыжывыс, кара ыжывыс өрттенгештиң, ооң соонда оондан-даа изигни берип турар болуп турар. Ам бо бистиң ол ДИКОПР-ның эртемденнери-биле каш чыл бурунгаар шинчилеп турганын мен өөренип көрген мен. Олар болза бо бистиң бо Каа-Хемниң хөмүрү болза 47 проценти анаа хыппайн, анаа ыш бооп, агаар чөнүп турар деп санап тургаш чорду. Ынчап кээрге бир эвес ол ыш агаар чөнмейн, анаа өрттенип каар чүве болза, ам ол КПД дээрден ол бешкен кезии кончуг эки боор ужурлуг, ынчангаштың экономиялыг боор. Ынчаарга хөмүрге камналгалыг болуп турар шейле, чижекке алырга, бир эвес ам кышты өттүр 5 тонна хөмүр одаар бажың-дыр. Бир эвес силерниң ол суугуңарны салып аар болза, 2,5-3 тонн хөмүр чедер болуп болур. Ийе, 2,5-3 тонн хөмүр чедер апаар. Бир эвес кыштадыр 10 тонну одап турган болзуңарза, ооң соонда 5-6 тонну одаар апаар. Ындыг ол хире ындыг камналгалыг болуп турар. Ынчап кээрге бо суугувустуң онзагай чүвези чүл дээрге, ам бир талазында ыш, кара ыш чок болуп турар, ийи талазында бо камналгалыг болуп турар, үш талазында бо чер бажында чурттап турар улустар билир боор, кышкы үеде дүне тургаш одаар деп чүве дыка берге, кадыкка бергеден, ону ам анда 15-даа, 20-даа азы 17-даа муң хөмүрнү кудуп каарга, ол ынчаар хып чыдар-дыр, хып чыдар. Ынчап кээрге эртен оттуп кээштиң чартык муң азы 1 муңну немеп каар, кежээ 1 муңну немеп каар, ынчаар ам күзүн одапкан болзуңарза, харын ам кыштадыр ынчаар ам чүгле хөмүрнү кырындан немээр, ам ооң соонда бичии чөпшүрер, хүлү бар болза, хүлүн үндүрүп каар, ону өжүрүп, ону катап одап, ынчап турбас. Ол неделькэ дээр ындыг водогрейный котёлдардан ылгалыг болза, бир талазында ону өжүрүп турбас, ону катап одап турбас, ооң иштин база аштавас, ооң иштин аштаары, улустуң чугаазы болза, дыка ындыг берге болуп турар, ыш боор, шупту сажа боор, хүл апаар, ооң соонда хөөленип каар, ооң соонда катап ону одаар, ооң соонда ол ында вентилятор деп ол агаар үр берип турар чүвези болза, котёлдан үндүр тыртпас, а котёлдуң иштинче киирип үрерге, черле ам бичии-даа база ындыг чарык-чурук үт черлерден болза ол ыш үнүп турар. Черле ол ындыг водогрейный котёл салып каан, неделькэ салып каан бажыңнарже кирерге, ол өрээл дыка ындыг ышсыг, ыштыг боор чорду. Сергей Иванович, силерниң бо суугуңарга ам кандыг хөмүр тааржыр? Каа-Хем уургайындан хөмүр тааржыр бе? Ооң соонда азы Балыктааның хөмүрү дээштиң. Да, ам мындыг-дыр, бо мен черле бо эң ыштыг, ооң соонда газовый жирный хөмүр дээри Каа-Хемниң хөмүрү болуп турар. Ол хөмүрге одаар болза, ыш чок болза, арткан хөмүрлер ажырбас, оондан-даа эки боор-дур. Ам ынчап кээрге ам бо Балыктааның хөмүрүн бар-дыр, бо специалист оолдардан дыңнап көөрүмге, ол хөмүрнүң боор-дур бе, серазы хөй деп турар. Сера. Ам черле хөмүрде ам 15-20 хире ындыг бүдүмелдер хөй боор. Газ азы метан, пропан, бутан дээштиң хөй боор, ынчап кээрге ында дёготь, тяга, смола дээш хөй боор, ынчап кээрге ол серазы хөй болуп турар деп тур. Ам ол кандыг боор? Ол серазы хөй боор дээрге ам ол неделькага ол Балыктаа хөмүрүн одаарыңарга, харын ак ыш үнүп турар, эки деп бодаар силер, ол дээрге сера дээрге оксид сера үнүп турар. Ам оксид сера ол кижиниң ол тыныжынга, караанга азы аксынга, ол хөрээнге болза, ол слизистый дээр-дир. Ол шык черинге деггештиң бар-дыр бе, ол оксид сера болза сернистый кислота апаар-дыр. Сернистый кислота апаргаштың ол чүвени тынарыңарга ындыг дыка дачаларже халдый бээрге, тынарга дыка тындымас ажыг-дыр, едкий запах-тыр, шуут думчук ажыңайнып туруп апаар. Ол дээрге ол серавыс оксид сера апарган, агаарда ужуп тургаштың, бо кижиниң бо карак-кулаанга, думчуунга, аксынга ынчаан дээрге, ол чараалыг ол шык черге, слизистый черлерге дээрге, ол оксид серавыс сернистый кислота апаргаштың, ону чип эгелээрге, ындыг ажыңайнып турар чүвези ол-дур. Ынчангаштың бо кижиге бо рак-рук тывылдырар. Ынчангаштың бо тывалыже ындыг сералыг хөмүр сөөртпес болза эки-дир. Сералыг хөмүр. Ынчап кээрге ол сералыг хөмүрнүң багай чүвези чүл дээрге, хвойный лес дээр. Бо шивилиг арга-арыг болза тазарып каар-дыр. Шивилиг арга-арыг тазарып каар, ам бо лиственничный лес дээрге пүрүлерлиг арга-арыг болза ам күзүн дүжүп каар, чазын катап үнүп кээр, ол ажырбас, тоос болуп турар. Ам бо вечно зелёный дээр бо кыжын ногаары деген турар бистиң ол шивилеривис, бөш-бажывыс, дыт-даттарывыс дээр, бо дээрге ынчаан редеет эдип турар, ынчаан тазарып каар болуп турар. Чүге дээрге ол сераның ол хоразы ындыг болуп турар. Ынчангаш бо соңгаардан сөөртүп эккеп турар хөмүрлерниң болза, чеже-даа тоннада өртээн, эвээжедип аар болза, ол хөмүрнүң энергетический ценазы ол чылыг бээри эвээш болуп турар ийин. Бистиң Каа-Хемниң бичии одаар болза, ам дыка изигни берип берди. Ол соңгаартан келген ол трубалар-даа шуут өрттенип турар дээр, ам ынчаандан ойлуп каар дээр ам. Ам ол хөмүрлерниң ол ынчаан турбалар оюлбас, ынчан өрттендир чивитпес, чүге дээрге ол хөмүрлерниң ындыг изии эвээш болуп турар, энергия ценазындан. Ынчап кээрге ам 1 тоннаны садып аарыңарга-даа ам дөмей-ле ам өртээ чиик-даа болза, ам чылыг бээри дөмей-ле эвээш чылыг садып алган силер-дир. Килокалория азы джоуль деп санаар болза-даа. Хывары үр боор. Балактаанның хөмүрү. Каа-Хемниң хөмүрү дүрген изигни, көвейни берип-даа турар болза, дүрген хып каар. Ам ол дээр. Бо хөмүр, Балактаанның хөмүрү оожум хып, үр-үр хып чыдар. Үр хывар үези көвей болуп турар хевирлиг чорду. Эскерип. Мен ам ол сөөлгү 2 чыл иштинде ана благоустроенный квартираже чурттай бердим. Ынчангаштың бо сөөлгү үелерде хөмүр одавайн барган мен. Ам мээң ол башкы эжим болза бир дугаарында ол хөмүрүн эккелген, артында дем ол брикет хөмүр эккелген. Шуут нииш одайн апкаштың, шуут бажың эккээш, аны-ла таптыг баняны одапкаштың, шуут чаа ден одапкаш, парланып аар-дыр аа дээн. Одаан баня ишти соок, печканы артыпкаш көөрүмге, шуут долдур кызыл көстүп турар ийин. Ам ол хирезинде чылыын бербес болуп тур. Оон соонда шуут ана көөрүмге, артыпкаш көөрүмге-ле шуут ана долдур кызыл эвес чыдар болуп тур. Ындыг харын хывары үр болуп тур. Ну ам чылыг чок болуп тур. Ам бо бистиң хөмүрге одаар аан. Ынчангаш бо хөмүрлер дээр болза, а мээң бо сугумга чүү дээрге, ындыг хоюг хөмүр бар-дыр, ындыг песок дээр, азы семечки дээр. Бо хөмүрнү ол кырындан кудар ужун, ол котёлду-даа, ол печканы кырындан кударга, ол ынчаан кырындан баткаштың, колосниктерниң аразындан өде бергештиң, дүү хүл аразынче төктү бээр болуп турар. Ынчаарга торук ышкаш ындыг ол хире хемчээлдиг хөмүр кудар. Ийе, ам ынчап кээрге ынаар кудар болза, ындыг ам бичии ындыг торук дээр азы орех деп турар, бо 2 сантиметр, 4-5 сантиметр мындыг улуг хөмүрлер болза, ынаар ол колосникти өттүр, ынаар ол хүл кырынче төктүп калбас кылдыр. Ындыг болза эки чорду. Ооң соонда бо одап тургаштың ындыг дыка улуг хөмүрлер бар чоп, улуг булыжник ол. Ийе, мындыг улуг хөмүр. Ийе, улуг хөмүрлерни салыпкаш көрүп тур мен. Ол хөмүрлер ынчаан база-база адаанга чедип кээрге, ам ол хөмүрүң ынчаан дыка үр хывардан хып чыдар. Ам бичии хөмүрлер, бичии мелкий хөмүрлер хып каарга, ам ол хөмүрүвүс дээрге ынчаан үр хывар болгаштың даш хөмүрден. Ынчангаштың ол ындыг ам кырындан бадар ужурлуг хөмүрлер арай батпайн, ындыг саадай бээр болуп турар. Оозу багай-дыр. Ынчангаштың одаар болза, харын ам 2-ден 5 сантиметр, 8 сантиметр хире ындыг улуг борбак хөмүрлер болза эки, ам шуут улуг хөмүрлер база таарышпас болуп турар. Чүге дизе бичии хөмүрлер хып каарга, ам улуг хөмүрүң мында чааскаан дээрге ынчаан дуй чыдаваштың, мында хып, үр хывары үр апаар. Ынчангаштың бо оолдар болза, сээң бо печкаңга ам однородный хөмүр болза эки-дир дептен. Ындыг бичии песок, бичии улуг алыг эвестен, чаңгыс аайлап каан хөмүр болза эки-дир деп ынча дээр чорду. Түңнелге кээп турар деп. Ынча деп. Сергей Иванович, ынчаарга биске, бистиң Кызылда ам бо ыш айтырыы дээрге эмне, харын ол чидиг айтырыглар деп чугаалаштывыс эле. Ооң түңнелинден ам база аарыглар тыптып турар-ла. Ол дээрге онкология, рак аарыглары, туберкулез аарыы дээштиң ам. Мээң бир таныырым кижи каш чыл бурунгаар черле маңаа чурттап турган кижи-дир ийин, арага-даа ишпес, таакпы-даа тыртпас кижи Москвага баргаштың улуг эмчи шинчилгезин эртерге, өкпези дыка хөй чылдарда таакпылап каапкан кижиниң өкпези ышкаш болган. Ам ол чүнү чугаалап турар дээрге, бо ыштың ачызы, кавычка иштинде ачызы болуп турар эвес бе? Силерниң бо суугуну бир эвес шупту бажыңнарга, албан организация, бүдүрүлге черлеринге хемчээл аайы-биле аңгы-аңгы кылдыр салыптар болза, бо айтырыг бүрүнү-биле шиитпирлеттинип болур бе? Харын мээң ам кызып турар чүвем болза, бо ам бистиң база частный сектор дээр, оон соонда бо бүдүрүлгелеривис бар, бүдүрүлге бүрүзү дээр, ам 1000 ажыг ындыг бүдүрүлге хоорай иштинде ыштап турар, ынчап кээрге ам ол ышты эвээжедиптер болза, черле ам бо кижиниң тынып турар агаары арыг боор-дур. Ам ынчап кээрде көрүңер даан, мен база ону дыңнадым, мен бир угбай Америкага чок апарган деп турар чорду, бо оолдар чугаалап турганда. Ам чүү болган дээрге, ол Америкага кезиишкин эрткен, ынчап кээрге кезиишкин эртип турда, ол база ындыг видеокамералыг эзер бойдур шуптузун тырттырып көрүп турар. Оон соонда кезиишкин соонда бо уруг-дарыын көнүп кээштиң, бо иеңер кандыг, эжел, назының иштинде таакпылап келген кижи бе дээдим. Чок, өршээп көрүңер, арага-даа ишпес, таакпы-даа тыртпас кижи дээрге, шуут хөрээ кара чидир дептен. А мында болза Шаанда болза аныяк тургаштың база дыңнаан мен, бо Кызылдың патологоанатом дээр ындыг эмчилери бар деп чугаалап тур чордум. Ол эмчилер болза бо Кызылга төрүттүнгеш өскен оолдарны база улгады, чок болган кижиниң өкпезинче ол дем ол хирургический бижек-биле шанчып көөрге, кыйыр ханып турар ийин дээр. Элезин ышкаш ындыг. Ынчап кээрге чүге ындыг дээрге, ол ыш-хөрекче киргеш, өкпеже киргеш, ол саажавыс кристаллизуется, кристаллдар тудуп кээр. Ол кристаллдарывыс дээрге элезинде ынаар кадыг апаар кылдыр, ынчан уплотняется, бичии ынаар аңгыланып чыглып турар боор ужунда. Ана саажа калбаа-биле чыдып албастан. Ооң соонда саажа, ам өкпеде турган саажа ханче кирер-дир. Ханче киргештиң ам бүдүн организмге ынчаан хан аайы-биле эргилип чоруп турар, чоруп турарга, ам кижиниң эң нарын дамыр, чиңге дамырлары болза кижиниң мээзинде болуп турар. Мээзинде болуп турар, ынчангаштың ол черле бо бүдүн делегейни көрүп турарга, бүдүн делегейниң эртемденнери бижип турарын номчуп көөрүңге, бо ыштыг черлериниң бар-дыр бе, улустуң угаан-сарыылы арай кудуг болуп турар. Чаш ажылдының өөренири база ындыг кошкак апарган боор. Эң бетер ыштыг черлер бар-дыр. Бо бүдүн делегейниң эртемденнери бижип турар. Ынчап кээрге, ам бистиң чуртувус дээри, Кызылывыс дээри, чүгле бо кышкы үеде саажадан өске ам чайын чогум арыг-дыр. Чазын, чайын, күзүн чогум арыг-дыр. Оовус эки-дир. Ам чамдык черлерде ам чай-кыш чок мындыг хирлиг хоорайларның болза шуут бо ханга барган соонда ам ол мээге эңдерик сырлы эр кижиниң угааны ындыг арай-ла багай апаар-дыр. Ооң соонда оон ыңай чүү дээрге, бо кижиниң болза, эр кижиниң болза ол предстательный железазы дээринде база дыка нарын дамырлар бар-дыр. Аңаа база мынчаан тырлып чыдып аар-дыр. Ынчангаш ол простатит, ол рак предстательной железы деп чүве база оон болуп турар. Оон аңгыда ам бир дугаар хөрекке кээр харын ол-ла-дыр. Ооң соонда ийи дугаарында мээге, ооң соонда ол предстательный железага кээр, кыс кижиниң болза ол уруг-сагызын база баар, ында база бар деп турар чорду, ийе. Ооң соонда багай чүве, бо мындыг ыштыг черге турган улустар бар-дыр бе? Бичии өпея ол иезиниң иштинде тургаштың сөөлгү 3 айында тынып эгелээрге бар-дыр бе? Тынып эгелээрге ам аргалыг болза арыг черже чортупкан дээр. Чүге дизе дөмей-ле ам ол агаар, багай агаардан болза черле ол төрүттүнүп келген уругларның болза ол ам бичии психический талазы кошкак болуп төрүттүнүп кээр-дир. Ам ону бо эртемденнер канчап билип каапкан дээрге, Дальний Востокка азы Москвага ындыг торфяной пожарлар боорга, 3 ай иштинде хыптар болуп турар. 3 ай иштинде ышталыптарга, ол 3 ай иштинде ышты тынып чораан ада-иелер оон соонда божуптарга бар-дыр бе, ол поколение бар-дыр бе, ол айда төрүттүнген уруглар черле бичиизинден 1 хардан, 2 хардан 15 харга дээр шупту шимчеп кээрге, именно ол поколение, именно ол айларда төрүттүнген улустуң психический угаан-сарыылы хоржок болуп, нервизи кошкак болуп турар. Оон ынчан билип каапкан-дыр. Бо ыш болза ол бичии төрүттүнер өпеяның ол психиказынга дээр болуп турар. Ынчангаш ам ол ам арткан мооң мурнунда-даа уруглар анаа болуп тур, ооң соонда-даа уруглар анаа болуп тур, кырган-даа кижилер анаа болуп тур. Именно ындыг бүдүн поколение тыптып кээр-дир ол ындыг психический аарыгларга ындыг арай кошкак улустар. Ынчангаштың ол эртемденнер ооң соонда ындыг шаанда 10 чыл бурунгаар ындыг өрттер болуп турду чоп-дыр. Дальний Востокка-даа каш ай иштинде хыптар өрттерден. Ам хоорайны канчаптар сен, кайнаар чоруй баар сен. Ону ооң соонда эртемденнер билип каапканда, бо ол ыштан тынып турарга ындыг болуп турар. Ол ам кадыктан аңгыда кижиниң ана чарыгдалдарынга-даа бичии артык чарыгдалдар болуп турар дийин-ле, чүге дизе кышкы үеде идик-хепти бистиң Кызылга чууру хөй апаар. Ол кара ыш хепке чашпынып кааш адырылбас база, чууру хөй апаар, ол дээрге идик-хеп чуур, садар артык чарыгдалдар. Ону бо улуг даргалар база чугаалап турар чорду, бир талазында бо бажың-быжың карарып каар, ону чугайлаар апаар-дыр. Ийе, септелге кылыр база хөй. Соңгаар чурттап чораан улустар ынчап турбас, ана бир кыш ортузунда ийи катап чугайланып турбастар, оларның ам чаңгыс чугайлап каар арыг деп турар. Ийи дугаар талазында ам тываларның бо кеттинер хеви ындыг болуп турар-дыр. Арай шупту-ла чоржак кара апарган кылаштап чоруур-дур. Кыжын оон өске хеп кедерге кеттинмес-даа. Чырык хеп кетпес. Ооң соонда бир талазы бо хөмүрнүң аар болганындан бор-дур бе, бистиң чонувус ам бажың тудуп аарда, бичии бажың тудуп аарда. Чүге дизе ол хөмүрнүң, кайы хире хөмүр кыштагда садыптарының аайы-биле-дир. Ам улуг бажың, бедик бажың тудуп аар дээр болза, улуг соңгаларлыг бажың тудуп аар дээр болза, ынча хөй хөмүрнүң өртээн кым шыдаар боор? Ынчангаштың бо ол хөмүрнүң өртээниң аайы-биле бистиң бо чурттап турар бажыңнарывыс база бичии болуп турар. Ынчап кээрге ам бо квадратура талазы-биле болза, бир кижи болза ам арай эвээш болуп турар ийин. Шынында болза ам Россияда бир кижи ам 20 хире квадрат метр болза ам, Европада харын ам 30-40-даа болуп болур. Эң улуг черивис Америкада болуп турар. Америкада болза бир кижиге ам 60-дан 100 квадратный метр болуп турар. Ынчангаш улустуң бажыңнары дыка улуг-дур. Үш кижи болза, 300 квадрат херек-тир. Ийе. А бистиң үш кижи дээр болза, ында 5-6 бажың 30 квадрат метрде чурттап орар. Ынчангаш бо тываларның мындыг ам ак чырык хеп кетпес талазы база ында, ооң иштинде бо аарыглар, рак-рук аарыглар дээш аарып чоруур чылдагаанывыс база ында, ынчап кээрге чурттаарда база бичии ындыг казанак бажың тудуп аар чылдагаанывыс база ында. Черле бо эвес бо хөмүрнү ам ынчаар камналгалыг болза-даа, ынчап кээрге бистиң ам кедер хевивис-даа чырык апаар, аарыыр аарыгларывыс-даа эвээш апаар, угаан-сарыылывыс-даа база бедик деңнелдиг апаар, оон соонда чурттап чоруур бажыңнарывыс-даа база улгадып кээр, улуг апаар. Ындыг таарымчалыг апаар, таарымчалыг апаар, ындыг боор ужурлуг. Бистиң ам агаар бойдузувус база ындыг ышкажыл бис, ажыы-биле чугаалаар болза, 6 хире ай иштинде кышкы үе болуп турар аан, биске одаар ындыг үе болуп турар аан. Ынчаарга бо айтырыгны черле силер суугуну черле кылып тургаш, эртем ажылдакчызы кижи болганыңарда, баш бурунгаар черле мындыг чугаалажыышкыннарны чорудуп турар силер бе? Кызылдың чагыргазы-биле азы чок болза дуу республиканың яамылары-биле ам. Ам патент база колдуунда доступ болуп турар шей Россияның иштинге-ле. Ынчаарга хөйү-биле ажыглаар чурттакчы чонга эң-не хөй кара күш үндүрүп турар дээрге хуу сектор турган, хуу чаа, хуу бажыңнар ам. Мындыг бажың бүрүзүнге суг база салыр болза, кончуг эки шей, мындыг ыжывыс. Ийе, бүдүрүлгелер база. Бүдүрүлгелер, ийе. Бо талазы-биле чугаалажыышкыннар кандыг деңнелде чоруп турар ирги? Чаа, харын мен бо 16 чыл иштинде черле бо экология-даа министерствозу, ооң иштинде бо природа, арга-арыг-даа министерствозу, ооң иштинде министерство топлива, энергетика-даа, ооң иштинде бо министерстволарны черле ам чылдың черле кирер, яап-ла чугаалажыр, мындыг-дыр дээр, улустар дыка деткиир, шын-дыр дээр, ам чаңгыс копейка-даа бээри берге болуп турар. Черле берге болуп турар. Ынчап кээрге Минэкономика ам бо чаа сайыт, бо бичии аныяк оолдан Айдыс Икпек, бо оол база молодец, чанында ажылдап турар замминистрлери болза Анзат Аяс-ооловна бо херек чидир дээштиң, кайыын-даа болза акшаны тывып кээп бээр, ону кылыңар, ол патентилээр дээрзи патентилеп алыңар дээштиң. Ооң соонда дузалажыр оолдарны база чугаалажып тургаштың тып бээр. Черле дыка эки чорду бо сөөлгү үеде. Мен бо черле чеже министерстволар кезивээн дээр, ам почти харын ам колдуу-ла чылдың кирер, чылда не-даа аттап кирер, ооң соонда ол билдириишкин-даа киирер, ооң соонда дузаламчы бижиктер-даа киирер, черле ам чүгле Минэкономикадан башка черле ам дузаны көрбедим мен черле. Ам ол улустуң база чөптүн эле ам Минтопэнергияга баарың база ындыг-дыр ам, бистиң ындыг эртем ажылы чааны финансировать деп турар акшавыс чок-тур дээр. Ам чок чүвени канчаптарын. Мен ам дөмей-ле чыл санында кылган ажылым ол апарды, черле диленип калыр. Ам черле бо ажылда ам бичии-ле доостур чогул чедип тур. Ам бо мынчанган менден бо кылган суугум болза эки боорга кээп көрген, тырттырган, ооң соонда ол-ла-дыр дээш дораан баргаш, чазакка баргаш, эрткен чылын ноябрь айда чазакка баргаш бижип болдум. Ынчап кээрге бо мону ам чонче тарадыптарым болза дузалап көрүңер деп бижээштиң, мен бодумнуң талазындан бар-дыр бо 16 чылда кылып келген мээң интеллектуальный собственностум шын, мээң өнчү-хөреңгимден. Мен бо 16 чыл иштинде кызып келгештиң кылган өнчү-хөреңгимни болза Тывазы чазакче дамчыдып тур мен, чүге дээрге тыва чонче тарадыптар, дүрген тарадыптарын дилеп тур эштир мен. Ынчангаш меңээ бо чонга мону нептередип, тиражировать дээден ол канчап ынчаан тарадыптарын, ийе, көвүдедип, ынчаан шупту суурларже, шупту кожууннарже ынчаан оолдар, кайда суурда шевер оолдар хөй шилден. Туйбуда-даа база, демир-тестиле-даа база, сварщик-даа база, бызаңчы-даа база бар-дыр. Ынчаар кыла бээр кылдыр акша-көпеектен дузалап көрүңер деп бижээштиң берип калдым. Ам-даа кылыр ажылы хөй, чүге дээрге ам бо кылып турар суугну база ам ындыг чедир кылыр база ужур таваржы берди. Ооң соонда ону чедир кылбышаан, черле дөрт-беш аңгы суугну кылыр болза эки-дир, улуг, бичии, оон бичии дээн чижектиг суугну кылыр. Ооң соонда ону кылыпкаш бар-дыр болза, ол суугну бо Каа-Хем хөмүрүн чүдүрүп алгаштың, суугуларны чүдүрүп алгаштың, Новосибирск аппаргаштың, Новосибирскиге эртемденнер аппарып бээрге, ында сертификат берип турар учреждение бар. Ол улустар болза мээң бо ол суугумну, хөмүр котёлумну одап көргештиң, боттары хынап көөр, ооң соонда кайы хире ыжынып турар-дыр, кайы хире чылыг берип турар-дыр, ону хынап көргештиң, ооң соонда бижээштиң, ооң соонда меңээ сертификат деп документини берди. Ол сертификат деп документини ап алгаштың, Новосибирсктен чедип кээш, ооң соонда болза ам тыва чонче тарадыптар мен. Ам черле тарадыптар дээр, канчап тарадыптар, я ол ам бо сварщик оолдарны, ооң соонда бызаңчы оолдарны өөредир апаар, ол чертёжтарны бээр, ооң соонда шаблон, приспособление деп мындыг чүүлдер турар-дыр, черле ам чеже-даа сварщик кижи болза ам, ону ам дүргени-биле ол частырыг чокка кылыптар, ынчаар точно кылыптардан дөмей-ле шаблоннар херек, приспособлениелер херек апаар чүве. Ооң соонда ындыг ол чүүлдерни ынчаар кылып бергештиң, ынчаар чонче ынчаар тарадыр апаар-дыр. Ынчангаш ам ол ам дүрген бүде берзе дээр болза, ам дүрген акша тыптып берзе, бо чүвем дүрген бүде бээр ийин. А мен ам чылдың-на отпускной үемни манаар-дыр мен, отпускной акшамны манаар-дыр мен, ооң соонда чайладыр кылган ажылым ол боор. Шөлээден алган акшаңарны бажың-балгадыңарже-даа эвес, бо суугуларже киирип-ле турар силер але. Кайыын алган акшамны? Шөлээден алган. А, ийе, шөлээ акшазын колдуу-ла мен ам Кызылдан черле ам кайнаар-даа үнмес, ол аржаан-уржаан-даа барбас, ам бо кылган ажылым чай боорга-ла мында ажылдап турар кижи-дир мен ам бо. Мен туруп аарымга база мээң өг-бүлем-даа, ажы-төл-даа кайнаар-даа база барбастан, база-ла ам бажыңынга ынчап баран орарлар. Ынчангаштың ам черле дүрген доозупкаштың, черле ам база назын улгадып кээн, оода аржаан-уржаан деп чүве чедип көрзүн бе деп ындыг бодалдыг кижи-дир мен. Сергей Иванович, ам патентин ап алган-дыр силер. Удавас болу бээр шээй-ле. Патентин ап алган силер, ол сертификатты ап алган силер. Ооң соонда эки түңнелдиг кылдыр яамылар-биле чугаалажып алган силер. Ол силерниң бо суугуңарны шупту улусче киирер кылдыр аан. Бажыңнарже, бүдүрүлгелерже шупту ажыглап эгелээр кылдыр. Бүрүнү-биле Кызылга бир эвес хандырыптар дээр болза, оода харын че 60-70 хуузу-дур. Каш чыл херек ирги, кайы хире үе херегил? Чогум бо чүвени ам чаңгыс кижи кылбас-тыр але. Ийе. Ынчап кээрге ону ам чонче тарадыптар болза ам, дүү Кара-Хаакта база, дүү Бавинский затон, Ачагада база, Каа-Хем посёлокка-даа база, бо кылыр оолдар Кызылга-даа база кылып эгелей берди. Ынчап кээрде ам бо сварщик оолдар кыштадыр ажыл чок болур. Ооң соонда чазын ам март айдан эгелээш-ле шуут чай чок. Шуут ана хайындырып туруп бээр, акша ажылдап аар дээштиң ам база-ла бо ноябрь, декабрьга дээр ажылдыг шуут хөй боор. Ам бо ынчангаштың бо ам суугулар хайындырар болза, ам кышкы үеде хайындырып эгелээр болза эки-дир. Ооң соонда чайын ам бажыңнарга салып эгелей бээр-дир. Ынчангаштың ам ону ам сварщик оолдар база хөй, ынчап кээрге бызаңчылар база хөй, ында кылыр нарын чүү-даа чок, ындыг берге чүү-даа чок. Ынчангаштың ам чамдык улустар боттарының бажыңынга-даа кылып ап болур-дур. Өөредир шээй улустарны шуптузун. Ийе, харын ам чертёжту номчуп билир кижи болза ам, ону көргештиң кылып ап болур. Ам бир эвес ана чонга кылып бээр дээр кижи болза ам, ол чаңгыс эвес-тир, ана чаңгыс суур ол чурттакчыларынга кылып бээр дээн болза, ол улусту харын аргалыг болза, ол дүрген кылыр кылдыр приспособление, шаблон чүүлдерни белеткеп бергештиң, ынчаар канчаар дүрген кылырын айтып бергештиң, ооң соонда ынчаар технологический процесс изготовления дээр чүве. Ол кылырын ынчаар мону кылыр, баштай мону кылыр, ооң соонда мону кескеш, мынчаар кылыр дээш, шуптузун ол чурум аайы-биле ынчаар айтып бээр болза ам, чонче ынчаар дүргени-биле тарай бээр-ле. Ам дүргени-биле тарай берзин дээш, ам Мен-даа база ам кызып тургаштың, ол патентимни тыва чонче, тыва чазакче берип турар чүвем, меңээ улус шаптык катпазын, дүрген сайзырай берзин дээш, мындыг уткалыг берип турар чүве-дир мен. А мен ону садайн дээр болзумза, ам арай саадай бээр. Саадай бээр, ынчап кээрге ам ынчангаштың дүргени-ле болу берзин деп бодааштың, мен ам бо бодум болза интеллектуальная собственность, бо хуу өнчүмнү болза Тыва чазакче ынчаар дамчыдып турар чүве-дир мен. Ынчаарга ам бир айтырыг: бо силерниң, бистиң баргаш көргенивис ол суугу дээрге көргүзүг суугу болуп турар чүве беле? Ол суугунуң чарыгдалы кайы хире болуп турар ирги? Демирниң, тууйбунуң дээштиң. Ол бир дугаар ол кылган суугумну көргүскен мен. Ол суугуда демир өртээ 16 хире муң акша болган чүве, ооң соонда шойнуң өртээ болза база где-то 16 хире муң акша болгандан, 10 ажыг муң акша болган, ооң соонда тууйбуларның өртээ дээр болза харын 10 муң хире акша болган чолу эде болза, ынчап кээрге 30-40 муң акша болган ол кылыр. Ийи дугаар котёлдуң болза ам демирлерин уже ам ындыг улуг эвес, чиңге-чиңге ындыг бичиижек демирлер салыптарымга, ол суугунуң өртээ болза, демирниң өртээ 6 муң акша болган, 5 муң ажыг акша болган чүве. Ооң соонда ам ол шойдан кылган ол демирлер болза, колосник, печка аастары болза, ол болза харын дөмей-ле өртээ, ол где-то харын ам 15 хире муң артып каан. Ооң соонда бо тууйбуларның өртээ база күзүн артай берди. Ана бо кызыл кирпичтер болза, бо дулу кылыр тууйбуларның өртээ бир штукта 25 акша дээш садып ап турдум. А бо ол огнеупорный кирпичтер, ындыг ак кирпичтер болза, тууйбулар болза, ооң өртээ ам 115 акша бир штуктадан. Ол ындыг ол өртектерден хамааржыр болуп турар. Ам бир эвес Тывага дүрген сайзырай берзин деп бодаар болза, бистер бо трубаларны бо Кызылдың магазиндеринден эвес, завод-изготовительден алыр болзувусса, оон ыяап-даа чиигей бээр-дир. Ана 6 муң эвес, уже 3 муң апаар-дыр. Ооң соонда ол шойнуң өртээ болза, уже 15 муң эвес, ана 5-6 муң өртээ апарып болур-дур. А кирпичтиң өртээ харын ам бо Кызылдың кирпичтиң заводундан садып ап турдум, штукта 25 акша чорду. Ам бо огнеупорный, ол отка ындыг белен-селен ындыг шыырак ындыг ол тууйбулар болза Соңгаартан эккээп тур. Ам дөмей-ле магазинден алырдың орнунга ам Соңгаартан ол кылып турувустан дорт алгаштың, дорт бээр чонче тарадыр болза, ам өртээ ам оон-даа чиигей бээр. Четтирдивис. Ийе, мен ам бо, ийе, чонумга чүнү күзеп каар дээр болза, ам чонумга ам арыг агаардан хостуг тынып, каң кадык боорун, угаан-медерелиңер бедик деңнелдиг боорун күзеп каар-дыр мен. Ам кижи кадык боорундан башка оон өске аас-кежик кайда боор? Четтирдим. Мен бодум таламдан силерниң бо ажыл-чорудулгаңар дүрген шимчеп, бистиң Кызылдың кара ыжын чидирер боор деп идегеп тур мен. База силерниң бо кылып чоруткан ажылыңар, чаа кылган чүүлүңер дээштиң мөгейип тур мен. Чаа, ындыг-ла болзун. Байырлыг. Чаа, байырлыг, ийе. Суугунуң херечилел бижиин алыр ажылдар колдуунда доозулган деп болур. Ону Россияның болгаш Моолдуң эртемденнери мындыг суугу кайда-даа чок деп чүүлдү бадыткаан база сөөлгү-саазын ажылдары арткан. Өске чурттарже патент дээш үнеринге хөй түңнүг акша херек болганындан ол амдыызында шимчээшкин чок болуп турар. Бистиң Кызылда кышкы үеде кара ыш талазы-биле айтырыг чидиг дээрзин кижи бүрүзү билир. Бо хүнде чаа ажыттынган суугуну Кызылга ажыглалга киирип болур бе деп айтырыг айтырыг кырында. Суугуну ажыглалга киирер деп чалалгалар өске регионнардан эртемденнер кээп эгелей берген. Бир дугаарында Кемерово областының губернаторундан болган. Тускай машина-биле авторну чалап алгаш барганын дамчыдары чугула. Кызылдың чурттакчылары ам-даа кара ышты тынмышаан хевээр, а Кемеровонуң чурттакчылары арыг агаар дээш шимченип, аргаларны тып эгелээни ол бе?